Muidugi, põhimõtteliselt ju noorem põlvkond kasvab peale ja on suuteline selle kunagi tegema ise. Aga noh, siis peavad alustama otsast peale. Ja. Aga see, mida mul on õnnestunud siin üks 50 aasta jooksul koguda, no see on väärtus ju. See võib, selle võib metsa visata, aga keegi ei ole kohustatud seda kasutama. Aga kes tahab edasi jõuda, see võiks kasutada, siis on lihtsam edasi minna. Elu on lühike, aeg on vähe ja kui sa kõik hakkad ise tegema, siis ei jõua tegelikult mitte midagi. Tegelikult peab proovikõrras teha valmis näiteks elu jooksul üks taburit. Kõigepealt lähed soomaaki korjama, et kirves valmistada ükskord. Sa vaata, millal sa üks kirve, milleks sellise asja kätte saad, millega sa võid puu üldse maha võtta. Puu maha saad, katsu sa lauda teha. Elust ei jätku selleks, et üks taburit valmistada. Kus sa peaksid kõik ise tegema. Ja kasutad ju seda, mida teised on ammu enne siin teinud. Ja kasutad tööriistu, kasutad teadmist, kasutad igast asja.